Inggih ide dani sareng sami sedulur ngawit lugra yang titiang aturang penganjali umat. Om Swastiastu. Renggalai sane becek puniki titiang jaga ngaturang Satwa Bali Tantri Nanda Keharana sane ngambil murde Prabu Singa lan sampi jagiran. Dukirien kanikayang ring panegara Patali wenten Brahmana sane kalintang mautamu ide sang Brahmana punika meparab ide begawan Dharma Swami punika kawintenan idane yuakti kirang pisan mriki ide ngerarah rayunan Yudiastona sap punika asti dibaktin idane ring ide sang Hyang Widi nenten naonen surut melarapan antuk tape berata yoga lan semidi santukan asapun nika ulang kayun idane lalu wenten sabda saking ide sang Hyang Siwa jaga ngicin arte berana melarapan antuk sampi jagiran sani selem melengis sapunika sabdan idane tri sampun asapunika yang kudang raina minab ide sang Brahmana utawi sang begawan raris lunga ka tengahing alas. Sesampune rawuh ing tengahing alas metu raris ide sang begawan manggihin sampi jagirane punika sane selem lengis. Kapi kayun antuk ide. Uduh sinane subuh paican ide betares iu. Raris sampi jagiran punika kebakte kageriya ring peseraman. Sesampune wenten ing peseraman ngeraine katurin tetedan inandake punika utawi sampi jagiran kanthi lah raris 6 bulan suwen nenten nekang napi-napi kapi kayun antuk ide sinah ngeranang pocol dogen irago ngubuh isampi jagiran yen anggon ngale tusing ngelah cari tusing masih ngelah abian irike ide nuwe pikayun paling melah ane jani pondongen ye sang inandake ke kota lantas adap sange ditu sapunika pikayun ide raris kanikain parkan idane iteke kelawan ipinet mangde ngerarah sang punika tala sang begawan sesampune poleh sang ampun to kepondongen ni sampai jagiran laris ke adol ke kota najinahane raris katumbasang sampi katumbasang jaran sisane ketabung antuk ide sang begawan kasuwen-suwen sugih ide sang begawan nih akeh medue turangga jinah talar akeh kasumbung ide ring jagate duaning asapunika malih talar ide mondongin inandake sang ke kota jaga adole ritap kaleraine sesampune nincap saking kota ke tengahing alas jeg mapi-mapi bah ipen i nandake napi mawinana sapunika santukan kapindah antuk inandake uduh subuh kekene teh sugih ide sang begawan ide kaucap sani pinih prajan lan mautamu tengudiang ide serakah bu kekene loban idane angkara murkan idane subuh liu ide menduwe turangga jaran sampi nu masa iraga pondongina sapunika manaipun ni sampi jagiran raris jegring tengahing alas jeung ngebahipun mapi-mapi mati irike sang begawan mawacana uduh cai pinet kitu masih cai teke tinggalin cai ye sampi jagiran subebah dini miripnya mati nyen ieu yen sagat mati nyen ieu patungang nyen ben ni nanging yen hidup ieu sampi jagiran aja ieu kegerieu pondonge namun can yang nyidang sapunika wacanan ide sang begawan duaning asapunika ide sang begawan ngelanturang pemargi raris ke peseraman namaken ipinet sareng iteke mapan sampun ketarke mati nangke niki sampi jagiran reurehange raris sang ketunjal irike sesapune katunjal malih ide malih iteke miwah ipinet neregteg pemargin ide sang begawan ke peseraman mangken isampi jagiran bangun sesampune bangun ngererah tetedan iri kering alase padang napi miwah dondonan sane lumbung-lumbung irike wau
bebas kena ninanda ke nenten malih kaiket ando ide sang begawan mondongin napi-napi mereka ke kota irike raris sering alas patali ini seneng pisan ninanda ke ames ngerimis padang-padang lan ambung-ambung irike nah kanikayang doh saking alas patali puniki wenten kewastanen alas Malawu irike wenten nyeneng agung Sang Prabu Singa sapunika nah Sang Prabu Singa niki meduwe parekan asu sane pepatih ipune muaste Sang Sambada amakin ring raine sane becik Isambada nika sarang panjak asune sami meboros ka tengahing alas patali ketemu raris ring inandake wow ketemu ring inandake iriko karbut inandake anto Isambada sarang panjak asune sami sandukan isampi jagiran iki gede tur maning tanduk ni nyanyap oleh kasengot Isambada punika talar panjak asune akeh sane padang raris melaip Isambada puniki ngendi kayang teken Prabu Singa sesampune matur ing Prabu Singa irike raris Prabu Singa galak matane ngendih raris melaip mrike ke alas patali sesampune rawuh ring alas patali ketemu ring inandake ane tanduk ni nyanyap irike raris inandake ngorahang tekeni Prabu Singa Prabu Singa saya tusing nawang awak gelah nih tuas sisian ide Betara Siwa apang cai nawang sud anake cai mati-mati ajak panjak asune makejang keto masa Isambada yang cai lakar memati-mati buen pidan sinah atman cai ini ditu kelebok di kawah Chandra di muka yang nya cai ngajak cang dini dah di sisian ide Betara Siwa kangewa ngamah padang suwun memati-mati buen pidan yang iraga mati atman iragane ditu nemu suarga kapinah anto Prabu Singa waktu pisan asa punika irike raris Prabu Singa nyarengin inandake dado sisian ide Betara Siwa ngeraine ngamah padang kemanten sarang panjak asune makajang taler ipun Isambada pepatih ipun kasuwen-suwen jeung tulang tekan kulit sampun berak pisan Isambada panjak-panjak asune sami punika taler Prabu Singa santakan asa punika wenten rik-rikan kenane Isambada jaga misunayang sangkale inandake sareng Prabu Singa raris ka pisunayang sesampune kasep ka pisunayang miyegan niki sareng kalih mesiat Prabu Singa ngajak sang nandake santukan pada sakti tur pradnya gede tur siteng maka kalih raris padem isampi jagiran kelawan Prabu Singa sesampune padam kekalih sane pamuput wanda Isambada sarang panjak aksune sane ngamah moktah inandake miwah Prabu Singa mani kemawinan titiang matur ling dani sareng sami benyang puker yan wenten jatmu mapi teket ring iraga tata sampisan dumun sampuna ngugu permangkin sire uning punika wantah pisuna sane ngawinang biute kawentenan iragani inggih ide dani sareng sami wanda asa punika cerita tantri nanda keharana sane preside aturang titiang sane mangkin puputang titiang antuk para mesanti Om Santi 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 Om